Pacah kini ko tu. Ko ndak awak ko doh. Ko ndak aliran awak ko doh. Ko nan sasek ko. Masalah mako pacah balah tu, kalau ndak kambali kapado yang benar, ndak kambali kapado sunnah dan Quran dan ulama, nyo kambali ka ma ko? Nyo kambali ka manuruik keyakinan masiang-masiang. Apa yang terjadi? Tuduah manuduah. Nampak paja sentel sikawan dari kito juga sasek, Pak. Urang ndak basikawan, Pak, aja nampak, Pak, lah. Apa aja sentel sikawan. Kalau mereka mancak apa sentel, Pak. Kan ado kanai di abu-abu tu. Tapi datang apa sentel, nampak kalau jangan dia jawab, dia kata, "Yo, tak apa-apa, yo, apa sentel kalau sunnah Nabi." Bajangguik, sunnah Nabi, mantap. Tapi hati-hati, jan alah mandalam tapi kalau lu bajangguik, lu muslim itu lah. Ya, angka main, ya, den nantang je. Oh, ayo kaji kalau ndak bajangguik, dah main Nabi itu dah, je. Tu guru den kanai, buya awak kanai, ulama-ulama dulu dah bajangguik lah, tu kanai, eh. Dikecek den dah main Nabi. Ha, jadi ambo ndak ado ingin mamojokkan urang tu doh. Cuma ambo ingin mangecekan, kambalilah kapado alah ma amal nan ditarimo di karajo Allah ko. Alah tu lah buek salamo ini. Awak jan kiro nanti ingin sanang dan aman. Samo jo awak naiak oto, oh, MPM ka Jakarta. Kalau awak naiak oto ko memang sanang aja. Tapi naiak oto awak tu mambali apo sopir jo stokar? Sopir, kok diambiak dari bisi awak barusan apo sopir? Sopir. Sopir, kok bocor baru oto awak manuka? Cak mangambek je dari oto tu leh. Awak penumpang. Awak penumpang ko. Merek oto awak tu kalau padang-padang aman ko, tu nyawa ko, kalau tarikai Santaria, kalau mazhab Syafi'iyah. Kalau alim Ahlus Sunnah wal Jamaah, ndak Syiah pun ndak, tu batapuik ko, tapuik tu urang tukang buek dulu, Syiah. Nan mangarajo kini ndak ado Syiah surang lah, ndak picayo. Survei surang tabu. Ambo tingga tapai aman, Bapak Ibu, jadi kaji-kaji tapuik tu Syiah, Syiah, baik. Agak awak di simpang tapuik tu mah, tanyo. Wah, dia tapuik yo. Ah, urang Syiah tu ndak? Ndak ado Syiah doh. Iko lah tradisional. Iko adalah kebiasaan nan kami dapek untuak maramikan kota Pariaman. Wisata. Alah, bapupuah apa tu di YouTube urang, urang di konon haram, konon mati dah. DLD. Andi, caliak lah dulu, jan sumbarang aja. Ah, Ibu, jadi pentingnyo ulil amri. Ah, kato Allah dalam Quran, "Ya ayyuhallazina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum." Kecek Tuhan, wahai orang-orang beriman, jujuang titah Allah, ko bahaso pondokan. Jujuanglah titah Allah, jujuanglah titah Nabi, jujuanglah titah guru. Mari Islam, apo yang dikatokan Islam itu, wahai Tuanku? Apo yang dikecek Islam? Nan dikecek Islam tu manjujuang titah Allah, manjujuang titah Nabi, manjujuang titah guru, manjauahi tagah Allah, manjauahi tagah Nabi, manjauahi tagah guru. Sampai karajo lah. Bisuak di akhirat ditanyo, urang tanyo ambo, baa sungguah bakono. Kami manuruik guru kami, pimpinan Pondok Pesantren Nurul Yakin, Buya Syekh Haji A. Oh, kami namo juo namo guru tu, kan? Awak lah tahu. Oh, lah, tanyo Buya deh. Awak lah ambiak je tu. Tu lah, kan? Ditanyo kateh, baa baca nu baa bakunuik ko, bunyi. Dijawab lah, ambo manuruik guru ambo, salah satu gurunyo, Inyiak Ungku Saliah Kiramai. Guru ambo Inyiak Kiramai, Inyiak Ungku Saliah. Lah, lah, pedo dek awak, lah Inyiak Kiramai, dah tanyo. Inyiak Ungku Saliah, baa caro, dijawab lah, ambo manuruik guru ambo, Buya Ungku. Inyiak Kiramai ko guru banyak lah. Salah satu, itunyo Inyiak Ungku Ampalu. Makam di Kota Dete di Kandike. Nama jelas dia kira. Lah, pedo Inyiak tadi. Taruih kateh, taruih kateh. Tibo di Inyiak Tuan Syekh Burhanuddin. Burhanuddin. Iyo, basuo bakono. Iyo, manuruik siapa? Manuruik guru saya, Syekh Abdul Rauf Singkil. Kuala. Oh, Singkil. Atau di Singkil. Berbeda pendapat di sini. Ada orang mengecek di Kuala, ada orang di Singkil. Ndak ada naiak 40 juta sabulan. Awak kan ado bini banyak-banyak kan, sakik kapalo, yo. Kalau banyak tu bini sakik kapalo, yo. Yolah, kalau awak, ni saketek manyimpang tu, kalau awak bakutangin, ma nan rancak pakai oto tu. Pado hakikaik rancak bakutangin. Kalau oto tu mambalian minyak 250, kalau oto ambo 300 lah minyak. Kalau ka panuah, tu Pariaman tu antri 2 kilo minyak. Ah, kalau urang bakutangin pernah mamikia bali minyak oto 250? Yo, awak tak tahu rasio tu. Iyo, punyo kutangin, iyo kan sanang. Sanang. Nah, iyo tu, bos, nah, itu dia urang kutangin dia, Pak. Nah, awak kan baprediksi, urang kayo tu ma nan sanang, urang miskin. Pado lahiriah, pado rupo, mama-mama, ade-ade, sanang, muda. Kalau pado rupo, sanang urang kayo, pado goman, goman ko pado bantuak. Tapi pado sabana, sanang urang bansaik. Jodoh kiro sanang nanti urang bansaik. Urang kayo tu banyak tadek, ma pitih? Ambo baranam sawit sakareta. Kama balian e? Oto. Kana oto guno e, lai bakaluan jakaik, lai basadakah. Ambo tanyo e, lai bakaluan anak, lai babalian gincu bini e. Bini e ndak bagincu-gincu doh. Padahal bini ko iyo dipakai gincu tu tabah duo den tabah. Baik balian anak ko. Dia ni lah. Gincu e dah mahal, dia habis dia mahal. 24 jam tak habis lah. Iyo, aku ni aku contoh aja. Ah, di sana, mau lagi dah.